Huijak koktwmani bisingtwi kwrak salo phung 8:30 jorao Juborajnagar Panchayat Haflong Gariri parao hasing twijak tipper malkhung kasukha Juborajnagar constituency ni bising khopjak bolong tang bidikni adongrok. Malkhung kasujakma yagulo malkhung bugra Manoj Gariri tei Anuj Gariri bai kamini lukurok kurum kuthumui kok bango bolong tang bidikni adongrok bai. Tei bolong tang bidikni adongrok tipper malkhung ni chabi segwi nahajakma bai borokni thani taisa tipper malkhung ni chabi haino hai segwi naha phiro malkhung bugra Manoj Gariri tei Anuj Gariri no khobwi kamini lukurok. A jorao belaino tumphla laimani halok achai thango. Logi logino patithaio phai sokpaio Dharmanagar thanani police. Ulo police bai kok sama yagulono taisa chabino kiphilwi rwlaikha bolong bedekni adongno. Koktwmani bisingtwi sawi mankha raida sayatwi hasingni baniya khainai Manoj Gariri ni buphayung bolong bedego sebok khaio hwnwi. Buphayung bolong bedekni sebok khaima bai sak muchungtwino raida saya samung hachingni baniya khlai tongo. Sal kwdwngma romwi phiyaba waisa phano romjakya bo. Buphayung bolong bedego sebok khaima bagwino raida saya samung khai tongwibo romjakya hwnwi lukurokni kok. Phiyaba raida saya samung khai tongo Manoj Gariri. Tabukbo omohai borokrokno nugwi tongwi hapang tamo yapri romno abono naithai tabuk. আমরা গোপন ভিত্তিতে খবর পাইছি এখানে অবৈধভাবে গাড়ি লুট হয়, প্রতিদিন এরকম লুট হইতাছে। তে আমরা যে গোপন ভিত্তিতে খবর পাইছি, এটার ভিত্তিতে আমরা আইছি, আইয়া স্পটে গাড়ি পাইছি। অখন আমরা গাড়ি লইয়া যাইতাছি। আমরা ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ আছে, তারা ডিসাইড করবো কি করন যায়। এবং কি গাড়ি এটা? টিপার গাড়ি। Tipper, tipper. আচ্ছা, এখানে একটা অভিযোগ, আপনাদের কাছ থেকে চাবি নিয়ে যাওয়া হয়েছে, সেই ব্যাপারে কি বলবেন? না, না, নেওয়া হয়েছিল, পরিবর্তন সময়ে আবার দিয়া দিছে। এটা কোন জায়গায় এটা? গর্জনটিল্লা। ধর্মনগর। হাফলং গর্জনটিল্লা। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।